بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazarat ulamaye kiram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmodor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar muúntu cumar óilam part 320, 9 lombor part loire. Ar hazrat ól, onorare part iyanot mare kuccu dorkari hóbor hoiyum. Hususan onora iyan mare dikor post, añí onorare post daháir. Doukate sekán mare indala muhajir kemot mare 12 bosór lóti 45 bosór foijjonto manúic ókkolore kokole hoódde ite, mane ki Mog bagire fóñsa billa boriyore kem 1, hoda 5 tarikka 5 mac, toi indala Rohingyar fuain 300 foijjonto dóri baze er hase fóñsai di félaiye boriyore hoór. Yar foretti Doukate sekán ma ယခု 12 နှစ်မှာ အသက် 40 ထိရှိသောလူတွေက တောင်းပါတယ်။ Mane ki indala muhajir kemot mare 12 bosór lóti 40 bosór foijjonto manúic ókkole luwa táker, kellai dóri loi zargói, Mogore gosá der, iyanolla boriyore. 300 fuain almost fóñsa diye. Te 500 maincór mane ki tara habos goijje Mog bagi loi, iyan to hoi no fari. Ar bái ól, faidalla ham gore de beggúne, lussanilla honikka ham no gore, iyan kiyal goriyon. Yar foretti kem 1ot mare tawe zimmadar area, head mazi Jahangir no Saden Rono Uzolonga, itara duni zon head mazi, Jahangir edde Saden hoódde itara duni zon. No Uzolonga RSO ခေါင်းဆောင် ဖြစ်ပြီး, itara mane RSOr boro zimmadar. ၎င်းသူတို့နှစ်ဦးစလုံးက သူတို့၏အဖွဲ့ RSO တို့နှင့်အတူ ဘင်္ဂလာရဲနှင့် camp တာဝန်ခံ CIC လည်း ပူးပေါင်းပြီး လုပ်နေခြင်းသာဖြစ်ပါသည်။ Mane CIC Bangladecor zin niki zimmadar ókkol asé, zinore Rohingya ókkolor mojburot, muckilatot, perecanit, musibotot sát dibálla raikké, inor loire mili, RSO zimmadar ine itarar lodda mili bade manúic ókkolore zobordosti goriyore fóñsa der. Aró tolotti likédde, te in ekkán góror သုံးယောက် ရှိပါက, ekkán góror mare zodi agar zodi morotfua zodi tin zon zodi táa de óile, နှစ်ယောက် AA ထံ သွားရမည်ဟု ပြောနေပါသည်။ Tin zon táa de óile dui zon hámaka Mog bagir hase zam foribo. Agar na za de óile, မသွားပါက တစ်ဦးလျှင် ဘင်္ဂလားတခါ 5 သောင်း ပေးရမည်ဟု ပြောနေပါသည်။ Te agar zodi na za de óile Bangla thiañ 50,000 thiañ foijjonto don foribo de iyan hoór. Yar fore mor bái ól, ကိုကြီးထံ ပေးပို့သော စာ၏ WhatsApp နံပါတ်ကို RSO လက်ထဲသို့ ရောက်ရင် ကျွန်တော်တို့ကို RSO က သတ်လိုက်မည်က သေချာပါတယ်။ ကျွန်တော်ရေးသောစာမှာ အမှားတွေ့ရင် ခွင့်လွှတ်လိုက်ပါရန် တောင်းပန်ပါသည်။ Agar zodi añárar cisi zodi agar zodi mane ki RSOr hase fóñse de óile RSO añárare mari félaibo. Iyanor mare añí likí di, inor mare zodi golti óile maf gori this. Yar fore aró ekkanot mare likédde salam di bade, "Assalamu alaikum, ကိုကြီးထံ လေးစားစွာဖြင့် စာရေးလိုက်ပါတယ်။ Mane beci mane ki izzot ekramor sáte añí habos iyan likír. Rohingya camp မှာ RSO က ရိုဟင်ဂျာကလေး လူငယ်လူကြီးတွေကို AA အကြမ်းဖက်အဖွဲ့ထံ ရောင်းစားနေသည့်ထဲက AA ၏လုပ်ရပ်ကို မြင်ပြီး ရောင်းစားခံသူထဲက တစ်ဦး Jafar Ahmad, camp 7 number G block-or. Mane ki RSOr, mane ki Rohingyar fuain ókkolore gura bura beggúnore dóriyore indala Mog bagire besedde, héçe onno uggwá zimmadar óiye de, zimmadar ibar nam óiye de Jafar Ahmad, ibar nam óiye de, iba óiye de camp 4 G block-ot mare. Na u Nur Muhammad camp ar zon asé, itar nam óiye de Nur Muhammad, camp óiye de 8, တို့နှစ်ဦးစလုံး ပြန်ပြီး camp ကို ရောက်ပါတယ်။ Itara duni zone mane ki campot ai bade, ပြန်ရောက်သည်ကို RSO က သိပြီး RSO နှင့် AA အကြမ်းဖက်တို့၏ လုပ်ရပ်များ ပေါ်သွားမည်ဆိုပြီး သူတို့နှစ်ဦးအား RSO အဖွဲ့က သတ်ဖြတ်ခဲ့ပါသည်။ Toi eçé duwá manúic zin niki zimmadar, itara wapes aiccé de yián itara hókkor wáre de hísafe, yiánolla buli yóre Nur Muhammad, camp 8-or, itara dui zon, aiccé de éçe, te aró soiye hoi faijjó, hoi faijjó motor, AA အကြမ်းဖက်တို့၏ လုပ်ရပ်များ ပေါ်သွားမည်။ AA goijjé de hárkat egín zani zaibóu de yíanolla bóliyoré, aró sór uggúa gurufe aiyóre dunízonoré cóhid gorí felaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ere tolotte arekkán liké de, RSO အဖွဲ့၏ လုပ်ရပ်များကို မခံနိုင်၍ ခမ်းမ လူငယ်လူပျိုများ ခမ်းမှ ထွက်ပြီး Cox's Bazar ခမ်း၏ အပြင်သို့ ထွက်ပြီး မည်သည့်နေရာတွင် အလုပ်လုပ်စားမည်ဟု ထွက်ခဲ့သောသူများကို ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ရဲက ဖမ်းပြီး RSO ထံသို့ ပို့ဆောင်ခဲ့သည်။ Yián ammare clear buzá zar, héndilla manúic ókkole ar bordac gorí nofarí kemmottú nili zargói, Cox's Bazaror kemmor ikkátti zargói, ínti zargói de héçe, héçe abbar Bangladecor kuccú mane fulic ókkole dóri wapes RSO re gosá der. Toi လူမဆန်စွာ ရိုက်နှက်ပြီး mane ki beci hótor bare zulum ókkol gorer, টাকা 2 သိန်း ယူပြီး လွှတ်ပေးခဲ့သည်လည်း Camp 1 Block A4 မှ ရှိပါသည်။ Héndilla Camp 1 or A4 block or, Block A4 mare manúic asé 2 lak tiañ gunáhari loi mara dóra gorí eri diyé de asé de yián hoór. Toi iín uggúa báiye añáre fura lekí loiyóre diyé báiye dhoradde hísafe. Toi yar fore RSO loiyóre, AA loiyóre, fesa kina ibá, dhil ibá óiye. Ibá nombor óiye diyé, Kokolengar nombor, onora 01, Bangladecor nombor de hísafe onora te ekkán kiyal gorán foribó, +880, te bade 1726068413. Itar nam Kokoli, ite mane ki itar nombor ibá, itar loiyóre zugazug goríba, ite hondilla gorí zulum ókkol gorédde mor báiyain ól, emon mare zeddúgun zulum gorér, héçe bútore zulum iín gorédde hone Kokolingaye. Te Kokolingaye command ókkol der, guide gorér zin mane ki mozlum ókkolore, mozlum ókkol goda háli ei Butidongottú uggúa bura manúic guli mariyóre cóhid gorí felaiyé. Lekin ibá honó dol goré de manúic no. Te Mecongor ódode bura uwa. Toi RSO ye kella mari felaiyé de. Ibar fua uggúa bóle yar age RSO, mane ARSA re ekkán sára sát dil, hána fina ani dil de yián mare, yiánor bodola loibálla. Te beci dirir ekkán mane ki bodola loibálla buli re bái uware, murubbi uware cóhid gorí felaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Te mor báiyain ól, zedúgun kafer mucrike zulum no gore koumore, yáttu boro beci zulum itara gorer Kokolinga tara. Ehón itarare dui ek dinor agoti pressure ókkol donor zoriya itara ekkán sára dujja dujja ódode itara zulum goríbo, itara en no buziba de ki itara thánda óiye, en no buziba. Itara ódode zulum continue jari rakíbo, mor báiyain ól. Toi kemon mare ehón beci báinda añáre hoór, hóde sar itara beci zulum gorér, ehón onora uñrotte añí onorare ere daháiyi, indala ek górot duizon táa dóile ekzon betai faribó de duizon zan foribó Mog bagir hañsé, 50,000 tiañ di faran foribó ekzonottí nazar dóile. Toi iínot mare yó tara aziya hondilla goríyore zulum gorí koumottí fucá usul gorér só. Yálla koumor nozorot mare itara beci giri giyé goi. Itarare koume sefedde zuta marer. Itarare gali guluc bada hotá nohór koume. Toi ar itarar koumor zibá niki fán asé, tiañ fucá fade, modotor rasta asé, ibá bon ói giyé goi. Bon óiye yiánor zimmadar hon tara? Tara goijjé de hárkot loiyóre tara nize bon goijjé de, tarar bajetore tara. Noile koume itarare aziya ho bosór foijjonto, 40, 35 bosór foijjonto tarare modot gorí aiccé. Koume hár mikkátti support gorí aiccé. Zedúgun support ARSA re no gore koume male, yáttu boro 10 guna male jane modot goijjé de RSO re. Lekin itara bewafa goijjé koumor sáte. Te yíanolla buli yóre effort yían foranor zoriya koumor bútore yó ehón ARSA re yó muhabbot goríya asé. Endilla mane ki olfo gorí yóre fucá loi muhabbot goríya, beci tadat zubane muhabbot goríya. Kiyólla itarar bura effort foranor zoriya. Toi mor báiyain ól, itara hótor bare zulum ókkol gorér, itara kiyólla adiya, yián ekkán sára goti buzi onorare añí buzai di cizgán. Itara ziya kengori itarare bonai, boin zamai, talto bái, yaupa kiyólla manedde Mog bagire. Kiyólla onora bafo haramkor, haramot mare beci kúci táibo de. Halalkor ezzon haramot mare honodin kúci no óibo. No buzo? Hore harami zindigi, hore halali zindigi. Itarare Mog bagiye huwan faida de só. Onora yar age no fúno dóile aziya, iín beggún likí rakó hotá gín, añí ziín hotá hoóir. Só yót dóile onora comment mare hoi aiba hotá gín. Human traffic zedún manúic ókkolore sui goríyore transfer gorér, oinno oinno decót mare foóñsar. Export gorér de ér bútore itarare hone modot gorér Mog bagiye. Boat só, manúic só, beggún Mog bagiye itarare usong gorí de, itara manúic gín tuli de. Inti yó fa, unti Mog bagiye usul goré duni mikkátti. Itarar faida óiye de human traffic, manúic foóñsat mare faida. Dui lombor mare itara yaba zedúgun niki WY ókkol, alcohol ókkol asé, híndilla mane ki córaf ókkol asé, in beggún, ókkolottí Mog bagiye dira itarare. Toi itará yíanottí faida gorí fare. Mog bagi itarar faida ek lombor human traffic ottí, yar forettí yabattí, alcohol miyózongottí. Yar forettí mor báin ól itaráre Mog bagiye, mane ki oinno mane yaba baze gas, guru, bibinno cis ókkol, dán, zeto rohomor cis asé, fiyas, muris, iín beggún input goraba itarar through. Toi itará hínti faida fa. Toi aró beca beci cis ókkol faida fa de asé Mog bagir torfottí, yíanolla itará Mog bagire hár woktot mare sát de. Noóile onora só Mog bagi itaráre hóbar maijjé de yían. Hóbar maijjé itaráre ódode Mog bagir héçe zai training loiyé de onora dekkó, video ókkol asé aijjó foijjonto de midiyar ot mare. Mogor fúañti training lodde, Mog bagir fúañti itarar video, foto beggún asé. Midiyat mare nazi nazagoi beggúnottí asé, iín save goijjá. Toi itará faidar zoriya aziya koumore aziya eddurot mare liyai ainné de aziya koumore góror bútorottí tai ekkuare foilla baáre ainné, góror dorbazar baár gorí liyai ainné, iya ekkuare rastar uare liyai ainné koumore zimmadar óiye de itará. Itará koumore ótor baáre zulum ókkol goijjé mor báin ól. Toi iín soiya eçé ekkán añí foto dahái onoráre. Foto yíanor mare Guru Nobi Huson, toi Dalal, Dala Dahait hoódde riya. Lika Rohingya hotar mare likí dise bole Dahait camp, 10 block, H42 and H31. RSO r fuain iín óilde ekzon, duizon, tinzon, sairzon, fañszon. Toi eçé beggún likí itará killer mane manúic ókkol maijjé de Rohingyar fuain ókkolore. Toi yar forettí mor báin ól onoráre añí ziín niki daháiyi, ehón añí onoráre uggúa ekkán iyótti voice fúne daháiyum, voice iín zoruri voice. Toi goda háli yar ekkán asar agoti mosjid yíangan sai, Mongdor. Mongdor yíanor mare goda háliya, macállah, alhamdulillah, zohoror nomaz foriyóre saf sutara gorér. Toi zibáye diyé íba ekhalasor sáte diyé, mosjid yían íbaye ekhalasor sáte banaiyé, Allah talla mosjidor hálot só, mosjidore saf safai gorér, macállah. Toi onoráre to goda háliya hoiyé part egin. Toi ehón mor báin ól onoráre añí iyótti ekkán Mongdor uggúa onoráre video zibá tarana uá onoráre fúnai, onorá tarana uá fúnai só, zobordos tarana. Aró kessú zoruri voice asé. Toi voice iín zodi añí borá fari dóile onoráre voice iín yó fúnaiyum, agottí video gán fúnai sai. Basai loiba nizor iman. Allar rastat goró zibon dan, ó Cúnaliyar kan, Ruáingattú tolla zan foran. Óre Cúnaliyar kan, Ruáingattú tolla zan foran. Keçe zaiba zobaiyain, foijjó fañs okto nomaz. Keçe zaiba zobaiyain, foijjó fañs okto nomaz. Allah añárar nigaban, niti foijjó Allar Kuran. Aijjó kene roi gela bedinor gulam, ó Cúnaliyar kan, Ruáingattú tolla zan foran. Óre Cúnaliyar kan, Ruáingattú tolla zan foran. Tutur salak hoi zogoi, óre decor nojuwan. Tutur salak hoi zogoi, óre decor nojuwan. Goille añára niyot sóhi, Allah modot dibo gabi. Tutur lagi nara Fári zagói de endilla tarana, nizor boton, botonor muhábbot asé de itattú gom laibo de riya, nizor botonor ar ekkán jinis. Allah taala añárare hár boktot marere botonor muhábbotor sáte sáte botonor mehénnot goríbilla toufik douk. Amin. Yián hoité mone hoór. Ar báiyain ól, aró kessú dorhari hotá asé. Onorare incállah next part ot mare banai diyum hotá egin. Te kessú onorare ar kanor update hoi di. Ehón filhal military, añí dui ek dinor agote onorare hoilam de kiyal asé onorattú. Military beci aibar asé, odode aiyér yó, aibo yó. Mog yó beci kuwot, ehón mane ki 8000 edde 4000 Mog fura toiyarit mara asé buriyóre hóbor hoór ground or bútorottú. Inor hákikot hoddúr onorare incállah next part ot mare buzai diyum. Mog yó ehón mane ki moidanor uzu aizar goi, tara public ore córai félai didde, yíanolla tarar hátiyar wagera loiyére tara ehón aiyér ar tara boger. Añára mane ki azad goríyon, ítara yíanore Mogor dec banaito sadde. To buzó, ítara niyot ehaliga háito sadde ítara. Kiyólla duniyar mare en ekkán dec nai de ki ehaliga hái fare de. Te kiyólla koum íba zehón miliyo no miliyo óito yar agote mili faitto. Koum íba ye hodúgun dóka diye añárar koumor sáte. Te incállah party ginor cána mara next part mara hotá hoiyum. Military yó fura toiyarit mare. Military marat yó asé, toiyari gorat yó asé, military aibo yó aró. Mog yó odode mane ki ehón moidanor mare lamer goi, beca beci Mog ókkol foóñiccé goi. Lekin añárar zin Rohingya ókkol asé, añí hár video mare hoi, onora safe táiba. Zin bura buri ókkol asé, gura ókkol asé, inore córai félaiba. Marok duwa ducmonor mukabela mare Mog edde military. Añára tamaca saiyum de. Yar agote añárare maijje, tara tamaca saiye. Tarar public ókkole tamaca saiye. Iya añárar public ókkole tamaca saiye. To buzó? Allah gorok añára beggúnore sóhi buzibálla toufik douk. Next part or intezar gorí incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.